Hola mis bros, ¿cómo están? Miren, aquí tenemos una MiG-25. Oiga, les voy a mostrar el sonido, sí, pero algo más importante es que esta moto tiene algo curioso, y es que cuando accionamos las direccionales, suena. Qué cosa tan curiosa. Entonces muchachos, esta es una moto de 250 centímetros cúbicos. Vamos a escuchar cómo ruge. Ahí está su sonido, muchachos. Un sonido bastante fuerte. E igual, las direccionales siguen sonando. De verdad les digo que es una cosa bastante curiosa, ¿no? Que suene cuando se activa la direccional, ya sea a la izquierda o a la derecha. Entonces, mis brothers, este era un video rápido para el canal. Les quería mostrar ese dato curioso, ¿no? De cómo hace ese ruidito cuando le accionamos la direccional. Así que, mis brothers, pronto más videos de esta moto, ya saben. Suscríbanse al canal para que estén al tanto de todas las novedades. Saluditos.